Ia, tāro whalava, malo le tātou tunu, ia mese fo e tātou o mapaanga ia male. Mese lava tātou o langolango le tātou vai whai, whantu tue le tua sa mo tas. O matale tāsel nei, lea wawina tu tātou lai, ia mai prospena au Australia. Ia male tātou pokalamen nei o le sa mo finau. Ia ai le I au ina atu nei vaenga o fia whaaso tu al nei fia mo mola von whaatalo whaatu le maro le tātou tunuu. Ia mise lavan tātou o mapaanga I lantou o lo whaapea o na lango inga fo isi tau mo whainga vai le tātou tu lau. Ia po le tātou pokalamen nei o le sa mo finau. Ia e wila vai nawa te lo watu lewa fo I le fiafi I lo tātou tunuu sa moa. Ia mise fo iniso vaenga o le laro langi o lo whaapea o na au mawailu tātou tunu ia au atau mawhaila vai watu ia nai whaasoa le nevanga na fiafi. Ia o anga inga ia tulu tātou tunu o ina tau whaiwiu ia le tulang fo leo le tātou whaatosina. Ia mai mole toi le whaatalofa ia malu le tātou tunu o mafuta mai nevanga o le fiafi o mapaanga. Ia mai lantou o lo whaapea o na lango ina le tātou vaenga whaapufai. O le whaatutue le tua sa mo utas. Ai le iau ina atu nei vaenga o lo tau whaaso atu mo le nei fiafi. Ia wafo ile mai mo mai le malu le tātou tunuu. E mana ia fo ia whailoa mai ma comment mai lalo le tātou lai. Ia whailoa mai ia le vaenga o le lalo langi o lo whaapea o na e maua mai le tātou poklame ne vaenga le fiafi. O lea ua tolu minute te eile tu la e se fulu. I le fiafi ia mai I Brisbane nei. I Australia. Ia au te leiloa I vaenga o le lalo langi o lo whapeo na maua mai ia le tātou whasoa. Ia po o tā se fiel na I tu o le lalo langi o lo utou au mawai. Ia ale tu langa na le olo iai Brisbane le vaenga le fiafi o lea ua 5 minute te aile I tu la ia e se fulu I le fiafi de po. Ai ria watu ia se whaasoa e mua lava ona watu ia nei a whaasisilanga I le malo le tātou tunu ia o whaafonga mai fo ia Samoa. Ai whaapitoa lava ia whaasisilanga lea mai mo le tātou I tu malo palau li mua. Ia I lantou lava lo whapea na lango ina. Ia le fionga ia muripola e whaia le tātou Zoom e tu sao ia pe live I lungo le tātou I tu lau. Ia po le tātou pokalamene o sa mo finau. Mai whaia le tātou Zoom I le I tu lae e ono I le po le astonai. Ia mai te talo tua I le tātou I tu malo a whai olo o alala mapapa au ia tunu mau. So se vahenga lava ele o Samoa. Ia le a whai le tātou Zoom na I le po le asotona I le I tu lae ono a mata I le afiafi. Ia a whapea I te avanoa ia mana ia lo e te message mai. Ia meli mali tātou I tu lau. Ia ona o send atu leo le tātou link. E mawhai ona e join mai ai. Ia ma tātou whaasoa whaatasi ma le fionga I le tamaitai whaipole. Ia I le po le asotonai. Ia a whapea. Ia whapea fwoi o nae pisi. Ia ma tele fwoi tūto noa. Ia vaenga fwoi o lo whapea na anga iai ua levon e fufua I po le stona. Ia mana ia e whaavanoa na taimi. Ia tātou eva I le astona ia saunei. Ia awa u te loai tele lava aso ia mataimi fo I olo o whaapeo na avanoa e toi whaatino I nisi fofua. Ia au te loa paule nei o le taimi. Ia o lea ua whaavanoa mo le tātou fofua ngana mo le tātou Zoom. Ia ma le afionga I le tamaita I whaipule o le tātou I tu malo. Ia mai talo toi malanga whaaloaru I le tātou I tu malo.
ia a whaapea te whinangalo I tātou te mafuta I lea fiafi lea mwhai ona e comment mai o e pete message mai ia ona tu atu leo le tātou link ia e te mafuta mai ei ia mo lea wha moi moi whatalo whatu malo le tātou tunu leo mafuta mai ia malo lava le uso ia a vaitai ia lausunga alo lava uso le mafuta mai ia me se foi o foi vau ese Candy seu a muli ta fili leota ia o Juliana Smith ia o Eva Tafa lea ua 5 minute te eilitu le valu EWA ia malo whaftaile le mafuta mai ne vaenga le fiafi ia o wela uso ia malo whaftai ia le mafuta mai I le tātou pokalami ia o nei vaenga na fia whasoa tuai ia ma longo pui ali e le malo le tātou tunu a whaifo le te mafuta mai ia e te sila fia nisio le ele o le tātou tu malo ia mwhai ona e whasoa tuai ma whailoa tuai ia lea fuafuanga ia o whataatia ma le tātou tamaitai whaipule ia po o le tātou sui whaolio ia tamaitai le fionga ia mulpola na rosa o lea sum ia nei te iwa na seri tupola malo whaftai lava mafuta mai nai Timaru I New Zealand. O le whaamoe o le tātou sum lea ia mo le sila fia le tātou tunu ia misela wa le tātou tu malo. Ia o le taimi muli manatu o le aso sā nei. Ia o lea ua whaamoe whaamuta I nai ia campaign sa sui tau ba. Ia ma vaenga whaupufai. Teine vai maila na o mafuta mai nai Missouri USA malo whaaftai lava. Ia le mafuta mai ne vanga le fiafi. Upusiani whaaftai. O le tātou sumla leo lo fuafua. Ia a whai o yeini mea fo ilea o lo o e fia fisilingi ai le tātou suita wa. Ia e mawhai ona e fisilingia le tātou whaamoe lea po le tātou sum lea ua fuafuaina mo le aso nai. Ia ma e le leilo manatunatu ia mawawa ai fo ipo angi mea o lo e fia fisilingia ai ia le tātou sui whaolioli. Ia mawhai ona fisilingia ai lea fiafi. Ia ma tātou whaamalosi i o tātou tualalo. O hao mani vaenga I te mana o whaasoa I lea fiafi ma le fionga ia mulpola. Ia o le avano tā ua leo le amwhai ona tātou whaasoa ai. Ia ma o tātou mafutai ma le fionga I le tamaitai whaipuli. Ia ona anga I e loa leo le tātou tunu ia mo lana whainga whiwhilinga. I le vai asofou, le aso lusu maleiva, le aso wharaile lea I le vai asofou. Ia ona I vaenga nā mo le silafia le malo le tātou tunu. Ai o le tātou whaasol nei vaenga le fiafi peila vona tu inatu ia mwhailo atu le tātou ia si toi whatalo whatu lava inisio le tātou tunu sunga ia eri tu ia vii soi fōmnuia ma lo whaftai lava ke sio foi ia o le sunga il whawhengainga ia ai ulu moli lero mai ava le sunga il whawhengainga whaamole message mai ia pe a whapete fia uai le tātou pokalame nai po le stona ia mataina I le itulai ono I le fiafi ia o le a whapeono tātou mafutai ma le fionga ia mulpola whaamole lava la sunga whawhengainga ai ulu ia malongo atu fo inisio le tātou I tu malo I le o silafia ia le whaamoe pe ona fuafuaina mo le tātou mawhitanga I rungo suma le tamaitai mulpola. O le tātou whaasoa I le nivaenga le fiafi. O anga ia tulo tātou tunu I langa whainga whiwhiringa. Toia o nei tae ao aso toanai aso saloa ia ona wha umarole wha mutaina ia le piliota o campaign te pe ona wha tapula mai ele ofisa o whainga palota. Au le fiafi nei te mna o te tātou tatanoa, mana e fo ia I se vaenga te viwha asoa mai, comment mai lalo le tātou lai.
ia ona tātou whaasoa i lea, ne vaenga le fiafi. O le fesili lea, fesili kwa i le tātou tunu, ia e meise la fo i ia tātou aulangulango. Malo lava whatamanu, whakatai a le mawhatamai. O le fesili lea te fia te mana o te tala i tātou pokalami. Ai se ai te tau wai ona e pālota, ai se ai te tau wai ona e pālota i sui o le vaenga whai o le whaatua i le tua sa mautas. O te fia whaasoa atu i le anama tau o le vaenga whai. Ia e ui lava o lea wa mai al whaalau i loa ale tātou vaenga. Au te loa i te lea nisi o vaenga e le mwhai ona awili ili taitasi mai e le tātou vaenga whai. Ia misi fo le fionga le teitei fono. Ia ono o le tūlanga fo i leo le lavo le taimi o le whaalau i loa. Ia au lea o kei loa e maua lo kai mingei. Ia a tonu e mos taimi tae au asto na i male tae au le asa. O e whaasoa kwa inga i vaenga ka ua ia mole sila fio le tātou tunu. Ia a nga ia tu mola na whainga whitwhiringa. Nga o maua i lungo le Facebook, nga o wawai aku i se kasi o whaasoa se tasi o veifi au. Ia o whaapela na whaamatalanga. O le whaatuatua i le tua sa mou tasi pau lava lea o le vaenga whaupwhai. O lea o loo au mai i lana anavatau, po o whaatau aina. Ia le whaakeri sianu. Pau lea, whaapela o le whaamatalanga na le sunga le whaafengainga. Pau leo le vaenga whaupwhai o loo whaatau aina. Le tūlanga fo i lea o le whaakeri sianu. O le vaenga mua na leo lo o mai e tonu le anavatau o le vaenga whaupwhai. I le vaenga mua whaapera whaamtalanga. Ia tu mau le talitonunga e whaavae i le atua Samoa. Ma ia whaatu mawina le soifuanga whaakerusiano. O le vaenga mua lavalanga leo lo a mai ia i le vaenga o lo a vai o le anavatau o le tātou vaenga whaupwhai. Mao i tātou te iloa ai ma sila fia ia le tātou tunu. Le tūlanga wae o le whaakerusiano lava ia Samoa. Ma le whaafonga mai le tātou tunu. O le i oi mata lea o le tātou tunu. Ai misi lava o tonu tātou a inga. O te tonu o whainga mea anuu. Ia misi foi o le tātou tunu. O le i oi mata lea o le tātou tunu. O lana whaakerusiano po o le whaatala lei. A le aila se whaamuamu. A le aveala ia le whaamuamua fo i lea a se vaenga whaupufai ia i le whaakerusiano. Po o le tapu e ina. E ui lava whaapea ia whaapea o le ngaluenga lea a le au whaingaluenga. Ia ai ta tau lava i so se vaenga whaupufai e fia taita ia le tātou tunu ona a matamea ma mai se lātou whamalos o i tonua e ta tau ona a matai ia le ngā luenga a se whainga malo i tūlei mai. O le vainga mātango o fia le nao lo iei le ana matau o le tātou vainga whaupufai. O lea au mai ia mua mai lava i lunga. O lo whaapea mai, ia tu maule talitonunga e whaavae i le atua Samoa, ma ia whaatu mawina le soifuanga whaakerusiano. E iai ia le whauponga fo i lea e masangi e ngisi o tangata o le tātou tunu e whaapea. Wa tele mea i tutupu, e tele ia tūlanga fo i lea mea o lo whaapea ona wa ia matutupu le tātou tunu. Ona ua amata ona fōlinga mai ua vai ia le whaakerusiano. Ma ua maa losi mai ia le ngalue le te apolo i to tonu o whainga nuu o te tonu o ainga. Ia e mese lava mao mai lava i tonu le tātou tunu. A whaila e wha tumutumu lima le wa ia se whainga malo. Ma se tunu i le tūlanga lea e le ngā lulue whaatasi. Ma le au whainga luenga lea tua. I a wā lava le
ia le tapu e ina ma le fesoasoani i le ola fa'aleagaga o le tatou atunuu ia lona uiga e te lē lava se tulaga e o'o ina āwhāina ai ia lo tatou atunuu so se atunuu lava o lona uiga e tāua tele i se whainga malo ma se vaenga whaupu whai ona o lātou avela lātou whaamuamua i le vaenga lea o le wha tūmawina ma le wha malo sia ai meise o le ngālu lue whaatasi ma le au whainga luenga e whaatu mau matapu e leo langa whaakerusiano i tutonu le tātou tunu vaenga mua na o le vaenga luna lua o lo o yeile le vaenga le whapea whaatu mawina tū manga nuu ma malu a Samoa vaenga luna lua na ia o le autu o le vaenga momoa leo o le navantau o anga tau uloa manga tau sili ia vaenga momoa leo o a whaaleo inatu o le vaenga lunga lua whapea whaatu mawina tū manga nuu ma malu a Samoa ia au te iloa e le toi nā malaina a Samoa malau whaafonga mai ia ilantu o lo whapeo na silisila mai i le tātou pokalame nei vaenga le afiafi ia ua tele ina sopo utu le ngangana ma ua fōlinga fo i lea ua le ai se mamalu i le tātou anga nuu ma le tātou wha Samoa ia pēa whai tātou te maai atu i lunga o penga te whailami i le malose o le ngangana o lo whapea o na whaongaina ia e nisi lunga o le Facebook ia ma nisi lunga o le social media ua fōlinga mai, ua le ai se mamalu o tū maanga alo tātou tunu. Ua vai le whakeusiano, ua amata na mou atu le tū maleanga mamalu leanga nu o le tātou tunu. Ai mesia i lātou lo whapeona o lātou whaonga ina ia fake pages. Ia ngau ai tu nei lava i lunga o lau post i lunga le tātou i tūlau. Ia ua te lei o le palau vale a masalo o se tina. Ia sa whaianela na palau vale la po a lava vātou fwoi whafonga mai le tātou toro. Ia lunga o lau post na. Ia o vahenga na lea e matua le tātou whasoa. E ta tau i se whainga malo, e tūla i mai. O na ngaru lue whaatasi, ma ele ngata o le pule ma malua lii, ma whai pule i to tonu a fioanga. Ia o le au whainga luenga fo i le tua. So e ta ua i o le vahenga lea. O lo o whaapeona avi i eile wha mua le tātou vahenga wha upu whai. Wha atu mawina tū manganu ma malu a Samoa. Ua tātou wa ai atu i le nei vaitau, ua amata o na mou le whaaloalo. Amata o na mou i a tātou tū manga masani. Ma le tātou tunu, sa wa alua ma le whakeusiano. Ua amata na mou. Ai mā ngai ia lao le vaenga le ua toi au mai le tātou vaenga whaupawhai. O le whaamalos. Ina ia whaatu mawina tū manganu. Ma malu a Samoa. E o whakasi ale tātou wanganu, ma le tātou whakeusian. Ongo winga. A whai a vai fo i le tātou wanganu, e fisosoani le tātou whakeusian. E iai a fo i le tūlanga fo i lea. O le mawhai a ngā alunga o lea. Whainga tā o na tau avenga o le pikola au whakeusian. Ai ta tau anga e whainga o fie mea o whatas ia male tātou nganu. A whaila e o kui le isi a whai e le amata mea se whainga malo po se vaenga whai. Ia i le tapu e ina male toe a whaamamaluina o tū manganu o le tātou tunu. O lono winga e whalinga mai o le isi 5 po le isi se fulu tausanga o lumana. Ia ua maua le mea inga le ua saua ka mai kiki. Ua saua ka mai kiki le kiki fasi ka makua.
ia pe te I hoi ia le matua wa fasi kari la o ke lo me ala va lo ku kupu kai mingi ai a fai la ma fai onga ko a be le fa ma mafa a se fainga malu ma se vai nga fa fai ko kapu vai nga ia onga ma fai lo le lu manga onga ko fo ia Samoa malu tanto tunu ia ele tulanga ma malu e pe ona ia tu manga o le vaenga lona tolu o lo fa pe mai fa ma maluina le pule atangata nu o Samoa fa ma maluina le pule atangata nu o Samoa ia okay loa o ke le lope ke kau malama I le vaenga le ai e mawhaionga o kalakalangoa la I kikia kuama o whaasoa aku I le tula fono lea o le LRTA na luafe malvan lea sa pasia le tausanga luafe malvan o le kula fongo lea ia lea sa mapasia mau I lenga kau mawhai maa losi mai ale ko kele o ngisi o le awata mamai I tula fono inga ia kula I maile ia se whainga malo e koe tineia ia le tula fono lea o le tula fono le nei au te iloa pe anga wha pea e koe kula I mai ia le vanga whai e puipuia ia tau tangata I le pahe ingal ngai e mau ki ngoa lava e ke lele a fianga o le tātou tulu I le tula fono nei ai whaafitai le atua nga mawhai o nga sefe mawhi sosoangi lo tātou tulu nga mawhai o nga sefe mai lo kako mai I le tula fono ia misi fo kula fono le nga pasi e le kausanga le wa kua nga iak le nga koe o mai lo le whaatutua I tonu ia makoe ka mawhai lo e kingei so iwe ai le I mahea o mo nga luenga vanga whai ia al tento nunga male whaangaunga uka inga lea o lo kau mawhai e pea ma kaka longo aku ia ma kua lalo ma fesoso ni aku I lo kako kungu inga ia mawhai o nga koe tula I maile tantu vanga whai whaatutua le tua sa mo tase koe tau avelo tantu tunu inga ia tineia tula fono nei le TRA mo le sila fiala le tantu tunu e ke lele a fianga e ongo a fiai lo tantu tunu pe a fai e toe e ongo koe kula I mai ia le whakua koe le HRPP e se lau pasenge lo whakua koanga mai e le whaanua fisasi I lo uloa le koe kula I mai o le fast ai o ngai fesosoangi mangai kua lalo e whaamalosi aku pēa lo tātou tunu ina ia tautua nā lau pālota whaamamaluina le pule tangata nu o Samoa peong o kalangoa aku le tula fono lea ngā ave ese ai le pule a ainga ai kukasi ale ia le whaiva o piri ia la kofo ie wa vea masao ainga wa pei wa le ai ei se pule I le lautelo le ainga ia au ku ia le kama whai ia inga ia whaafai fie ia le me fo I leo le avaku al whakongunga le malo ai ka lia mai le sa au ngoa ma le pulea le ainga lautele so le vaenga lea e kama whai le maa ngai e le mere au mai re e le tātou vaenga whaupawhai. Inga ia whaamamalu le pule a kangaka ngu o Samoa. Kangaka malavo le tunu. Peke makai, peke kaule lea, peke makua, peke laikiki, e iai loua ia te tau. E iai ake oe le pule. Lea ia te tau. Iso se mea singa la malu ai. Vaenga longa 5. Whaamanino tiu te whai I tangata anu umo Samoa. Whaamanino tiu te whai I tangata anu uma Samoa. Ia.
Disi vaenga manga ia fo ide vaenga. Ia e kakau o ngā sila fia e so se kanga kangu. Ia po o so se tangata lava i tono o fioanga. Ia lo tiute o oe o le tangata anu o Samoa. Mai le iskanga ka fo inga le ola fa sama ngoa e au ngoa molonga sila fia. Ia longa kiuke mo na nafa tau ave i to tono a inga, to tono e kalesia, ma to tono lona atunu. Ia manga ia yon mele koe wha malosi mai kako vaenga wha upawhai. Langa ia ka ngaka. Ia isi fo inga le ola, ia piwa ola wha ale kia, piwa le popole. Ia le aise se popole i tangata lautele. Ia ai manga ia vaenga le o koe au mai e le tato vaenga wha upawhai. Inga ia koe wha mangingo, koe wha mangaku, koe wha malosi, ia i kangaka o le tato atunu. Ia tiute, lau tiute, ma lau nafa, i to tono le tatu tunu. Ia, o le vaenga mombua ngā o le kako anawa tau, whasoa kwai mōle silifia le tatu tunu. O le isi vaenga ta ua, o le mea ta ua e ave iai le wha mua, mea ka ua e ave iai wha mua le kako vaenga wha upawhai, mua, ia tafi e sea fuala au wha saina uma, i to tono le tatu tunu. Ia tafi e sea fuala au wha saina uma i to tono le tatu tunu. O lo o fia ile aisa, ia o le marijuana, ia maisi fuala au wha saina. O le ute ilo le marijuana ua faisi leva i tono le tatu tunu. O le kiki mai ke masalo po le po le ongo fiko o sanga valu peang o whaalongo i le upule marijuana. O le aisa la. O le aisa le i lewa keleng o whaalongo i le upule aisa. Pi whako a kaia o kalinga i le upule aisa i le po se meo le iwa. Tausanga iwa ma le poliluathi. Ai inga o le mea nga whaisi o uofoa i le whala au, i le whala au whasaina nei. Sa mamau i lo mawhau i lea. E o atu le whala au whasaina lea i Samoa. O arkai mua o whalonga i le whala au whasaina lea. O Amerika Samoa, tutuila. Ia whaatulou fo i le whafonga mai na i tātou uso i Amerika Samoa. E sa oala utanoa. O le taimi mua sa o whaalongo i le isa o i Amerika Samoa. Ai, o le mea lai whaise uofo i le wai sa o whaapea uia. Pe ngaka i Amerika Samoa, wai mo i Amerika Samoa i whaifuasi e telefo na tamau ainga i wai o le tupe lai maua o le tupe Amerika o le tala Amerika lai la tu te whaongaina. E le iai so manatu e o ia le whala au whasainga leo le eisa i Samoa. Ma le lilo e o mangaku, ma lo le iloa, ua leva o ngai kokongo Samoa le eisa. O ke le iloa, ua leva ngai Samoa le eisa. O leva ko a, peia o le luafe, nga whako a o whaalongo i le eisa i Amerika Samoa. Ua leva ngai i Amerika Samoa, ai peia o lau whaalongo, whako au loa, o ia le whalau whasaingon eisa, ai kukuila. Ma lo ula le iloa, whaapea uia. Ngo o whaalongo ia afianga male tūlanga a leanga o whalau whasainga. So ilo mau whaapea, ka lo sia ia awangi i o aku i Samoa, i polu masaba i ia le eisa. Ia ai o le mea ngau fo lo mawau fo i lea inga ua mawhasoa ma se kasi fo i ia ma se sifi fo i o ai sei laso. Ia mai fa ilo mai. O le luafe marfiku nga a maka inga kango fia ka kale le isa se wofa ia kia. O nga mako a ke ia lo mawau fau. Luafe marfiku i la kaingi longo winga fo le la laka i le fia. La laka i le ova i le luas fuka usanga longo winga.
ua leva ona iai ia le aisa i tonu o le tātou tunu. Ai fōlinga mai i la uwa ai. O pi fōlinga mai fo i lea nga o kangaka mauolulunga. Kangaka fo i lea kele le ka mau ainga. Pe i e fōlinga mai la kou ia sa ngaka i le ia mai mauan melo le aisa wai kaunga. O le kaimi ngei la o i male ai aku male mai tau atu le tātou. Ia ua le whailonga mea. Ia wa halu whaasolo a koa o le kangaka kele kupe o le kangaka whainga haluenga. E o le kangaka le kangaka fo i lea le whainga haluenga. Ia male kamikiki la ikiki. Kamikiki a onga i le mai tau atu le tātou. Ua maku wa se sao whaafi. Ia le tūlanga leo la isa. Tua ia le marijuana peo on whai aku le vanga ia le kakukungu. Ai o le whala au whaasa inga leo la isa. Ia peo na ta ua e nisi e whai lava si makau kia i le soifua ia maleola o nei whanau. Ia mise lava o talavo. Tua manga ia la le kulanga leo mai ei ia le wha mafa le tātou vaenga wha upu whai. Ia tafi e sea whala au whaasaina uma. I tu tono o le tātou tulu. O le mea eo whailo lo maho whau whailea. A whai a maka mai le luafia marfiku. Ia whika angela e oe le whainga malo ngā kula i mai. I ngā kaimi. E le o awa kuara o whaasoa o ngā whaapea fo i lea. Ia pe whaapea fo ingisi a mea ua kaule pua malafo ia ilantou fo i marwhainga malo ngā kula i mai ngā kaimi. Ia peang o whai ako. Longo winga, fōlinga mai. Ia o kangaka mauolulunga, mai la kou kele kupe au whai pesingisi, tu lau fo ia ilantou umia tofi maulunga. Ai fōlinga mai o ila kou ia. Lea sa, pinga o ila kou ia sa mauwaid eisa. E o mai la le taimile nei, i le sa sao whaafi le wa iai i lo tātou tunu. Ia lea ua fōlinga mai. Ua le ngata i le tangata i tele tupi. Ia a o al kangaka fo i lea le whainga ruenga. Lea o i el vaenga lea. Ua botangu fia le whala au whasainga. O le manu manunga le iai i lo u whatau wa. Lea nga mai kauinga isia kungu. Ua whasioti tangata ili to tele o tupulanga. To tele o tangata. Ua whasioke liskanga liskanga. Ua kele ele ngaoi. Ua kele ai ia inga whaakau e kangaka lako mea ko kingo, mea lelei. Wa kelinga o kangaka whaakau. Ia onga o le mea lea, o le whaakau ingo le esa. Si koe whaia kua whakalo whaingisi le tātou tunu, ia uompa anga le whako a mo mai kako pokalami. Ia susunga talataina, malo whaftai lava, Sandri Manny, o Manuele Manu, Maro whaftai lava uso, ia o MJ Tom Lefua, Maro whaftai lava uso, Erika Lealofi, ia Niula Ititi, Angie Ngaoa, o le sunga ia menua pule iata fui maono, tangi kakau, filiao, ia Maro whaftai lo sunga tua ina, le tua vau, ia lewa mafuta mali tātou, Fasol ne fiafi share tu tātou lai, whamolmoli. Ia, ina ia mawhaifon sila fia ni sila tātou tunu. Se wā muli keli malo whaftai. Ia, le mafuta mai tātou pokalame, semi-forleni Lynch. Malo, le mafuta mai tātou Fasol ne vanga le fiafi. Ia, o le pia ono o talanoa, sa mawhaasoa masekasi o whaipuli. Ia ila umalanga lenga umalanga i Samoa. O le arona limu malo whaftai lava. Re mafuta mai tātou pokalame nevanga le fiafi. O le whamkalanga a le whaipule le ia inga o mawhaasoa. Ua whaisi whaingata o le teimile nei. O ngā ko kele kangaka maua e o ai ngise o whaipule. O lea o lako iai
o la ko fai el vaenga le ia o le eisa fara fa sain ia mai o le latu una famtalanga e folinga mai e fa fainga ta ona fo ia le taimi nei ai o le mangaia nga o le fa so ma le anava tau le o mai el tanto vaenga fa fai ia tafi e se fala au fa saina ilo tanto tunu a fai le ai se ngaluenga le malo ma se fainga malo e kula i mai e fo ia kulanga ni ma vaenga ni ka ko ia e ongo la makia le soifua ma le o ngai fa ngau kala vo ia le rumanga e ma mau pe o fai aku le isi fulu kausanga e ma fai o fa pe aku o le isi lua kolu kausanga o le isi lima kausanga ua makuasa sao fa afil fasio kangaka ia makele le amiuleanga ilo tantu tunu ia pe a fai ele ma fai o ngā lulue le fainga malo tantu e tula i mai ma avil fa mo moa ase vaenga fa fai e tula i mai ta ilu tantu tunu ili tafi sea o fuala au fasaina mai e molia tu ai fo ilanga nga fa aftai el tantu pokalami ia ile a figo te fono mali tantu vaenga fa fai ile tam fai la lea e tu utono le tantu na vatau ia vaenga tau nei ia wala va ia le soifo mnuia o le tatu tunu o lisi vaenga fa malu sia le tafi e se o sawanga matanga me tonu ainga uma o Samoa fa malu sia le tafi e se o sawanga matanga mai tonu ainga uma o Samoa ia ele kau fa ailo ma kau fa ilo fo ipe kau fa makala inga ku nga vaenga ia ke lo wong ofisi le fiel tantu no le wo ko o le si le vaenga o le wa ave fo ia ile fa mamafa ma le fa mo moa ale tantu vaenga fa fai ina ia fo ia vaenga nei ia i tu tono ainga malo tantu no ke loa ua makua kele ilako ia ele tu silima fo ipe tau fai ia pe so na la fo is fam talanga ia inai la to fo le atunu fo yo fa pe una tu dia la tu fa salanga ia ile ma ita fengata ia ma saba i fo i vai at ai o se vaenga taua ia pe ona tau mo fai fo ile tanto vaenga fa fai ave ia na fa mo mala na fa mafa ole ave sealea male so animalos e tafi sea ia sawanga nei i to tonu o ainga ia matutonu le tatu tino ia toi fa fo ile no fo fe alfani male fe tausia i ole atunu e ala ile ngangana fa aloalo o fi so ta iai toi fa fonga mai ia malo le tatu tino ia fa malosia ia toi fa fo ile no fo fe alfani male fe tausia i ole atunu e ala ile ngangana fa aloalo o fe so ta iai pe ia nga fa so ku kai no ke ile tulanga le wa iai ia le kele o le sopo ia o le sopo tua o le ngangana ia i lungo o penga ta failangi male kele o le au palau vale male lau vale ia male tautala male fa so le mafau fau ia i lungo o penga ta failangi ma ngai le vaenga de wa mai ia ma koe fa malusia mai fo i ka ku vaenga fa fai inga ia ngofo fe alfangi fa fo i fe kausia i le kungu i le ngangana fa alualo e ma fai o ma fiso ka i le siuso le si kua ngange i le kua fafenge ia le isi tangata Samoa i le isi kang Samoa maola fia lo ka kua kungu e a ngua marmea leo le fukuya onga o kulanga e pe onga iei le fese inga ia o lango vaenga fa fai e fe lango a iei lo tanto no ia le isi vaenga lea ia fa malusia le malu le tunu male au o nanga le matanga luenga o leo ma matanga luenga o lo iei mata fai oi
o le pui nga malu o le atunu. Te whaafonga mai ia whaamalosia le malu o le atunu ma le au o nanga le matanga luenga o leo ma matanga luenga o lo iei matafa ioi o pui nga malu o le atunu. Ia o kere iroa i lau whaafonga mai le vaenga o le fiafi. Ia o ke iroa ngau e malama o e sila fia. Ia o kako iroa ke iroa le aia sa moa e leo sila fia. Ia mai loa le tūlanga leo lo iai ia le au o nanga foi. E le whaatawanga vale foi ia ma ave foi se whaatalanga foi lea whaatawanga vale i le au o nanga a le malo i la tōlo o ngā lue pono wa. Ia ma ave le lato mafa foi i le lato tautonga na tauto ai. E ngā lue whaamaoni ai. Mo le tunu mantua e ole vaenga le official o leo ia makua fai le al kaukonga e kauko lungo le tuspaia o lungo vinga e makua i le ai ase se alofanga fo i lea e kakau o nga alo mai ai ia se malo ole malo mai le whaakingo inga o longa wala o inga i le amio kongu ma le whaamaongi e kakau o whaakingo ai e ungoa ma le pūlea isi e ungoa ma le taumawhai e whaalafi ia le amio tonu ia ma le mea moni e te tau ona whailoa i le atunu e ungoa ma le talieina o ni tupi po ongi po a lavangi o loa po angi mea o kau mawhai nisa le akungu e ko kongi ai inga ia whaasao ma whaasise inga ia whaasise ai le amio tonu o le whaatino ino ngā luenga whaa le malo e le kakau o ngā alo mai ai ia pe wha mua e so se malo ngia vaenga ia e pe ia ngā wakula u whaasoa ia e le wha pia fo i lea e tau le pua malafo ia i li i foi mtamaita i malo ia o ka kou ia e pe foi lea nga e ia kaimi foi lea e kau ke mau ka kou o kangaka e ia kaimi foi lea e ngalo i ka kou o nga whaakingo ia la ka kou le ka kou o nganga e kusa male tūlafonu ia e kusa foi malau tautonga le ngawhai ai ma ngai el vaenga de koe au mai ele kako vaenga fa fai inga ia koe fa malosia koe fa malosia ia inga ia le au nanga matanga luenga o leo ia awangi ko ia ngisi vaenga e koe lape ai ia le ngā luenga male au nanga anai leo malu leo o le isi vahenga lea mo le silafia le tātou tunu, ia whaamalosia ma whaatumawina le sootanga ma tangata nu usa moa o lo alala ia tunu i whafo. Le isi vahenga lea o leolo o whataua le tātou vahenga whaupawhai, pe a whai e tula i mai i le paia inga ia ma le whainga parota ma le whainga whiwhilinga le tātou tunu o lo lomanei. Ia whaamalosia ma whaatumawina le sootanga ma tangata nu usa moa o lo alala ia tunu i whafo. E mawhai o whapeak o le isi lea vaenga. O le isi lea pūlanga ngā makua ko i lalo ai le HRPP i le whainga parota na tuana i atu. Inga ua li liu ka ngaka e lala ia kungu umau. Lea lala i whafo. O la fonga ia mawha makalanga ngā la lafo ia malalau ai le tataa ia malelea o ngā fo o i la ko o lalam papa au ia tunu mamau o i ngā konguanga li liu ai lo tātou tunu whaliwa kuloa whafoa ia wha sui a koa malo tātou tunu ai maa ngai ala mele wa mai ele whionga teitei whono malwainga wha upawhai ia whaamalosia, whaakumawinga, so kanga makanga kangu Samoa, o lo alala ia kungu mamau.
o le ka ua le mele ia ele ngaka o so kanga ia ko kongo a inga o ko kongo e kalesia ai ia mo fo le so kanga o kanga ka ngu o sa mo lo la le fa nga ia ku I ko kongo o le tatu tunu e fai ngo fie ai o nga mo fe so swami fai ngo fie ai o nga lu fa kas ia kanga ka ngu ia male mamalu le tatu tunu ia sa mo lo fa pea o nga no pia I so se vaenga so se tafo le lalang nga lulu fa tasi mo lo tatu mo le manguia o lo ka ko a faie fiku se lau pea I la ko mai kau ia le kupe maua asa mo e maua mai ia I atunu mai wa mai I kupe fo ia la fo ko e tanto ainga I Samoa o longo winga e fai lava si mawa e masikele o le sao male au nanga nei o tanto ainga o lala mpapa au I atunu mau I le tamau ainga o le tanto tunu mau o le tupe maua numero tasi lea a Samoa le o lo maua o lo fa peona so swani ai I le tamau ainga o le tatu tunu o le tūlanga fo I le e fia so swani atu ai fo ia mo I la tō o lo lalampa pa au I Samoa langa I kele a I la ku fo ia o lo lala I Samoa o lo la ku fa ia o lo la tunga ngana I le ngana lea fa pea ele iso wa nga la ko ia o lo lala mai o lo lala I fa fo ele iso la tō wa nga I Samoa mo le sila fia e Samoa Samoa lo lalampa pa au I Samoa I la tō ele o sila fia ke lo ko ke lo I la o le tunu o la sila fia ia po ngisi fo o le ka ko o la sila fia ai muso fo ile pi fa kadinga kuri o le tele o le tupe mau o le tanto tunu o lo fa peona fa nga yo yei ia ana nga luenga fai ma so swani to mau ai ngol tanto tunu e mau mai I tupe la foto le tanto na yo tanto ainga ia o to walo ma fa nau o to ainga o lo fa peo ona nga lu ia tunu mau to ile ila se ave se la ngana fo ile e pe nga na tanto Samoa e ma ko ele se o nga o ila ko o lo la lampa pa o ia ku mau le ai e makua ke le au nga e sila fo ia lo tanto tunu ile kele o me alofa o lo fa peo o nga lo fa kuai ia le malo Australia lo fa kuai ni malo New Zealand lo fa kuai ia le malo America po ai lava ia lo fa kuai ia wai lava ku ia atunu o la langi o fai pa anga masamo malo lo fa tu tunu o kupenga o lo fa pea o nga fai mo fie ia o nga avakule me lo fa Australia ma New Zealand ma America I lo tanto tunu ona lai loa masila fia le e ta I o atunu nei le sao taua o tangata Samoa lo fa peona nga lue ma fai nga lue nga ia tunu nei fa peolo le Australia ia Samoa ia o le la vakule po le se fulu miliona le pe se fulu 5 miliona ia me alofa le Australia mo o to ia mo tatu tunu ia pe fa pe mai foi New Zealand ia o le fulu 5 pe 2 miliona ia le me alofa ia New Zealand ia mo le soifo maro loina so o vaenga umanga nga mafua o nga fakingo o nga laiva ai aku masila silatu ia tai ia mafainga malo ile taimi male taimi ke le sao o ngai o kaku kangaka o lo lalampa pa au tunu ngi to o ngai vaenga la lea leo ke faso ko e ma ngai ai le pulanga le wa mai ele fionga te fono male tanto vaenga fa fai
inga ia wha mauku ma koe wha malo sia so o kangangi o le whainga malo o le tanto tunu ia mai lato o lo whapea o nā lala ma papa au ia tunu ma mau ia o le si vaenga lea ia wha malo sia le soifo malo loina ma lea o ina le lei o tangata anu uma o Samoa wha malo sia le soifo malo loina ma lea o ina le lei o tangata anu uma o Samoa ia o le iai kaimi fo ia o ke mahau fau ai ia pe ai seae leinga leinga kele wha mai pe pesi tātou tunu o māku le misela o māku le saule tenki fiva ia o le saule wha mai ma le fulu o le a kele o le mau wha mai ia e pe pesi tātou tunu mese a ku Pasifika nga ku fesi sila lo maho fau le pe ai seae leinga se ai e mafuai onga pepesi aku fa mai e o tātou tunu. Ia alela ua koe kau lo mafau fau fau ilea inga ua mai ele na watau ali tātou vaenga fa pufai. Fa malu sia le soifua malo loina ma lea o ina lelei o tangata anu uma o Samoa. E ia vaenga fo ilea e lape ai ia nai o tātou ainga ma ia malu tātou tunu o le me o ka ua ia me leo le o winga le lei o ka kukangaka o winga le lei ia ainga o winga le lei ia ka mamar ki ngā o le whāngau i le me leo le kausia le lei o lo soi fo maro loinga o lau me kausami fai kikia le me leo o le kausami so onga kausami ia o le so onga ai o kaumafa fo ia le palengi kaumafa e mauai tātou i le maisuka o le koko maulunga ma le kingo puka se i tulou lava le whaafonga mai le tātou tunu e mafuanga onga kele vaenga ia o ke lo kako o le Pasifika e ngu mea kasi mele o le maisuka ma le koko maulunga onga o le kulanga le e le o e fōringa mai e le o makua lava le a o inga ma le sila fia e o kako e lo tātou tunu onga ia kau mafa ma mea e a fia ai lo so i fō maro loinga ai a whaila e a o inga le lei ia makele ia se minga fo ile whaakingo ia o tātou nuu i ngu kua fo ilea ia awa lava le kausia le lei o le soifua maro loinga ia au keiloa o le a maua e Samoa se Samoa manguia se Samoa soifua maro loinga le lei langa ia le kaimi fo ilea ia ngisi o le tātou tunu me fo ilea o le alu lau kausami pulea o ia le mea ke fia kau mawhai o le whasi mamoe, whasi pua pipi kausami mea lau pipi le aso ngafua kau le aso sa o le a e pulea o i lau o lor kaimi fo i lea wa ngase vavi alo woso le malo avea whamole avea kai fia avea kai whafua fia maua visosoangi avea kai e konga fiki le male onga la o le lava kulanga le o le o inga o le longo puieli o le tatu tunu ai ma ngair mele wo ko au mai el ka ku wa nga fa fai o le ave ia ile la ko fa mo ma le la ko fa mafa inga ia fa malu sia le o inga le lei o kanga kangu o Samoa a wahala vale kausia le lei o le soifua malo loinga ai ai se isi mea Samoa e se mai le whaakeru siano e kakau onga ave i lau sila ma lau wha mamafa le taimi nei lo tātou atunu le ngaka mo Samoa i Samoa ia ai Samoa fo iso se vaenga o le lau langi o lo whaateo onga iau mawai
e ke kaunga a velo fa mua e kai mi ngai o le kausia le le yo lo so fo malo loi mo fai ngo fia o nga afia ma po ia ngo fia ka ko e ma yo so fo o nga o le kausia le yo le tatu so fo malo loi o fa so ku kai mi ngai e le fa pe fo idea a meu se lau pasengi o i le kai mi fo ngai o loia o le yo le kausia o lo uso o lo o la malo loi onga o le onga o me kausami o le kausami fo ilea ia tu lo fo ile ngana e kausami kwa wa fo mai si manga wa kaunga ala ke kausami e lenga ka idea fia ke le melo le ma mo lo e wa ku ai pi kafe mai le nga tu lo wale le fa fo mai le tatu tu ai a makalonga e mo e mai ia onga e ko fako a ko e kangi lo le mai ko fa pe o le kai mia wa pe ia wa ka mo ko ya o ko suile ia lau ka mafa so o ngai va enga na de wo va ai ma ngai ke le kulanga le wa o mai le tanto vai nga fa fai e manga o mia sa mo se sa ni a inga manguia manga o mia sa mo se sa moa sa o loko sa moa manguia sa moa ola marolo inga de lei a marolo inga so fo marolo inga de lei ia lo a inga malo tatu tunu wa maua sa moa se sa moa sa o loko sa moa manguia ia vakule vaenga mudmudi ale onga ke don fa o mai lo ka kulai ia fitau ila va marka o sumarkas ia ongo ke lo wale va fo ia le fiafi o le vaenga mudmudi le tulanga le ia fa tu mau le ola atia ma le ola le fa alango lango o a inga o le tatu o tunu o kase manga ia mene ia fa tu mau le ola atia ma le ola le fa alango lango o a inga o le tatu o tunu polo keki midionga Samoa polo keki midionga lenga fai lenga nga kapenga le kako vai nga fa upo fai o inga lenga nga mangai ia le fofo nga le vai nga fa upo fai a fionga le te fono ia male tatu vai nga fa upo fai a makai le pae inga pae inga ngi polo keki midionga e ku waku a makai aki nga mangingo sa uanga le fionga ke kai fongo ele o se kupe ku waku ilo lima langa aku waku kupe ilo lima nga e alu role whakawai mea leo nga mai sa ulo koi whaiei ia whakawai mea ai mai alu e whakawai kapaa ma misi mea ia pe whakawai whare aisa manuanga pe aku waku role ai o le whakau ma waku iau au mea whai ngā luenga e kia rua leo oe ia kia ki ngae ma whai ei vaenga mole manguia o lo ainga Yang mafua yung fai bloke ya le lau ko e mai le fa ia fa ku mau le ola ki nga ma le ola fa ma le fa lango a inga o le ka ku awangi ku po le fa rave ia e kango lo ke fongi vidi mai lo uso e upule ka pelo le moli ia e kango lo ke fongi vidi mai lo ko fingi ia pole ala va sin comme me ho ingale fa lavi pen o se lau ka la pe lima se fulu pe lo se lau foi ai ala la vala como fai que vidi me fa o que le yo le lau ele que le o ka ko lau ele ma fongo e ma fai o nga ea fai e lau atina ngawa vaku ngawa mawar pa lau pa waya pe o nga so ngi ko ka ku prokeki mo lau idiafi mo lau me fainga luenga kele me fainga luenga wa fa faingo fia inga lue inga ia le lau ele inga ia mangui ai o ka ku ai so le vaenga la nga lewa mai lewa ko fa au mai ka ku fa vaenga fa fai inga ia fa ku mau leola ki ngai ma le ola le fa langolang awang i ola fa langolang
lo tatu tunu au ki fa lang lang au ki ola e le fa pe fa ile a me o fa ia wangi i ngai ko vidi mai wangi ko vidi mai tatu tunu ngai ka ko ai ngai sa mo i ngai kupi de ia me ka kau nga vidi mai ai kau fa la au mai ia me fa la ki keli me fo ia fa mo fie e maua lava i au lima pe a whai ke alu e ngā lue le lau e ia mawai lau whai ei o ngā kongi pire lau o le paua ma whai ei o ngā whai pere ki a whai se au whai ei o ngā whai mea re ngū so soangi mea whai ele ai e ka kaula na ka uala ngā vaenga le ia a whai e ki ngā lue inga ia low lava lau ele makau mo fai e fai ngai au pisingisi foi ngai me fai o fakau ko e ke ola i le aso mo le aso o le kaua nga ole fa ma ite le vai fa fai ia aua ia ko mau ia ki nga ola ki nga e lo ka ko ai aua ngi ola fa lango lang ma ngai ia o la kui isamo ia vai fo il pisingisi skasi uso me le ole ko la langa inga ole popo ole alanga ku pele al ka ko u yeso ia ole popo markoko wa maka onga le ko faia le kelo kangaka ia ma vai fo ile me le ole vao o kongangi onga wa pifo idea wa pai ia tupulanga tala vo trengi e koe o nga ngau le vau ko kai le popo ia mo koe kau koko ai lo la le fa malo sia ale dato fainga malo ia le wa 1 milion le ku waku le 2 milion aku la email ka ku fainga malo le ka ku vainga fa fai i le paloka le wa la lo mangai 2 milion le o ye le bloke ki ka ko ke le ala le fa mama dinga o le a mo sa mo pe a fai to tu lai mai i le tanto vainga fa fai o lo no winga e le kakau onga ko iai ia se a inga sa mo e ko iai me le fa pe o le makiva ia ko e se ia le upo makiva e pe onga lauso o mai isi isi vai nga fa fai me le ole la ku ai de me foi le uti fa so a fa pe o le kausanga fo e le ka kau onga yese a inga ko yese se me le wa uki fa so ai se ke le fa mama avenga ku waku yo ko a mo ko lima pe a fai pale mai ia fa tu ele tu sa motas ia ma ke le fa so me ole ama fai onga so so ngi kwai a wale ki nga inga o lo tantu tu ia Michelle va ne tantu ainga va nga muli ele ai se si tanga o la fonga ma fa tu mau ele to ngia la fonga fa va nga muli le ka ku fa so ele ai se si tanga o la fonga ma fa tu mau ele to ngia la fonga fa o longo winga o le a pale mai le ka ku vai nga fa fai ia ka avelo ka ku ku ile si pa inga o le ale ko ia si fai se si ka nga la fonga so se la fonga de ko mfai nga le ko ia si ka nga ko ku ulunga ia o kau o loa la fonga po ala fonga o lo fa pe fa king ru ka ku o le ale le fa ku ma winga foi ia le ko ngia la fonga fi isi le mea ka ua ia pe yonga avi e fa mo mua al tato vai nga fa fai o le me le o le to ngia ni la fonga fi o le isi le kulanga o ke lo le isi le vai nga fa pe yonga ko la lo le whainga malonga ko ngai o le inga ua a ngai ia
ia le vaenga whai, ia whainga malo whai o tōna ia tu e toi kam whai e kokongi la whonga whai whiau, o i ngā leisi kūlanga, ngā fuli e le lango o le kākukungu. Ai se ai le kakau ai o ngā kokongi la whonga whai whiau. Ai se ai mai lava ke loa e kaimiango ka ola e ai. Ka kiri whaalongo ai se me whaapea. Ai inga ua koe kula i mei lor vaenga lea o koe ka mo whai le whainga malo tona i atu e ko kongi ia la fonga whaifi au ia ke le i ole whailonga whisidi ai se ale mea ua koe a apai ia lo tatu tunu kurikuri au pū ia se lengi ngai ngei vaenga ma mea lofa ua ku mole au whainga luenga le tu so olisi ngā vaenga fo idea ia o ke mafau ai pea i le kele o folfolanga ia ua folafola ia e nisi vaenga whai fo idea me whai le wala o papayanga isa voi whai le tano i kuai whangaloa ia markele o le kele o ngei folfolanga ua whai ai sea le mea longo ai sea mea wa nga kauma whai e kokongi la whonga a whi au ngā kai o longo winga e wholinga mai e makua whailonga whesilia ia le kulanga fo idea o le mongi mari wha maongi ia o le whakingonga o ngei fuafonga uma ia pea kula i mai sisi vaenga whai ia e kau pesiriang o whapeako e makua le kaunua ia ngei fuafonga o lo whapeonga o ngā whora mai e te lo vaenga whai ia whaawau kaku karangoanga i le aso tau pe a mo sa vangoa ia ko fa wa ko ka ku kalangoanga mo le ka ko nga vakau o lo ke sa fa i mar pe pal tatu na vatau no sa ma mai sa mo o ke le yo ngai vaenga ia e ao o nga fa i lo aku mo le sila fia le tatu tunu a o anga ia le tatu e a sa mo lana fa nga filinga ia au ke lo le fa nga ka mai i le ka ku fa so ngi vaenga le fifi ia nga wa ke lo le wa ko li kula ia mo me foi nga pi wa a maka kala ngo pe o le ke le pe la maka nga ka u le la kiki ia nga wa le foi fa ko aku o mai foi ma ko ma nga menga venga ia au te lo le fa nga ta mai i il ta tu fa so ngai vaenga ia o leo ke como fai e koe sanga fa popula kilia ia wala val ngo fsil fiel tanto no ia o sa ni tuai mola na fa nga filinga ia onga o le aso sa e fa nga kai fa o mai ngai campaign sa le a vaenga fa fai e mi se fo suita va ia ole tulanga nga le wanga nga wela ia fa so aku ngai vaenga ka ua mo le sila fia e lo tatu no e to fatalo fatu le nisi tatu ompa ngole fatu a mai mo mai ia il ne va ngole fiafi oro arona limo se fumuni la sunga a polonga le pena unasa ia sunga ia marina masanga marofa aftai a 10 etuale ia ngai mafuka me ngai a Wellington e polua marofa aftai lava ia i lausunga ia o le sunga ia ka lead ka reta marosa ifua ke ropo sa o fa le ina o lo swafa ia sunga ia vitulua sua tafai marofa aftai ia le mafuta mai ni vanga le fiafi pe nina sua Sensenari Stevenson i umalo o tawanu umakayo malo faftai lava ia o le mamana media malo faftai ia le mafuta mai tatu fasol ni vanga le fiafi tawa e toto maota
ia nofo ofa masanga manual puri iata fi maono ia fale po lima au kuso pale so ia o ila tuna le mafuta mai tato o kala me neva ngole fia mai la to fo ye le o mafai on comment mai au lo mai mo mai ia e molite le atu fa malo ma fa aftai ia le mafuta mai tato fa sol neva ngole fiafi ai to fa manato tu lava le tato ai to malo palo li mo mua ila to umala volo alala ma papa au i atunu mamau i fafo mai Samoa a fe ronai te alala i New Zealand, Amerika, Hawaii, Australia, ia Japani, Lucia, po Vietnam, ia po Thailand, po Fialava. E fia awai mai le suma le tumalo, whaia i le tulaiono, i le fiafio le astonai, asau nei. Ia, ona message mai lea, whaia ona message mai, ia ona send atu leo tatu link ia e fai el tatu zoom o tatu zoom ia e live lungo le tatu pokalame neo sa mo fina ia o ha fo ngi fesili i meo lo fa peo e fia mala malama i lava ia ai le i o atu ia le tatu no mo lana fainga fifilinga ia ole amole va no fai ona i silingia le fionga ia mulpola ia manisi lava vaenga i po sau fa marosi sau tu lalo ia masau koe fiso soangi malosi lasi lava i ngai o kako a inga mo le tātou tino o le aungana ma le autu o le tātou lai le tātou sum le ua fofoina i le afiafio le astona nei i le tu lai ono palau di mua message mai pe afa pea ia e te fia awai ia mo le fa moi moi uma le tātou live lea i le pō lea po le stona tasi le tu lai fai el tatu lai ia ona so i le mal fatala noanga muli foi ma le fionga ia le atinganga la wina i inga ia pa mai ia le tatu pokalami le mal tatu lai mali tu malo palo di mo ia ona i vaenga na mo le nof silfia le tatu tunu ia mi se foi ia le tatu o lang ia mai la tu lo fa pea ia uo mapa anga le tatu pokalame neo sa mo finau maro lava skei liu na lo mafuta mai sini tawanu u makaio ia maro fa lava ia le mafuta mai le tatu lai ne vanga le fiefi manatua share tu tatu lai o le tele o lau share ia o le fai fo nana ia sila fia e le to tele o le tatu tunu ia nisi fo vai ngolo fai ona tamo fai faso atu mo le sila fia ia e Samoa uma ia ai moli atu ia fa marulu atu ma so foi vai maru poenga ia i fina ngalo le tatu tunu o le fo ise fa mtalanga ia o le tau tamali ia i lau fa fonga le vai ngole fiafi ma lau fa fonga mai ia fa marulu atu fa mangalo ia lau tau o auna ia o ngana masani lava e pe ona masani elu tatu tunu poto lava le tau tai ia ai se lava lana atu yapa ia o le tau tununga malosi ma le fa moi maulunga ina ia mafai ona longo pia lii ia le afu se vaenga mafai ona so ni tuai ia le tatu pokalame o le Samoa finau ia i le tatu tunu ia o anga tuai mo lana fainga fitfiringa i le vai aso lumana manuia ia fainga malolongo le nei po ia mo le tatu tunu ia pe a fai o le na ua sauni ia e fata o to fo ia to fanga ma faia ia se malolonga ia i le nei po ia e mo ila to o lo fa pena ia te lo o le tele o nisi vaenga le tunu o le na ua wow pe ia Amerika o le na ua wow pe a fa pe sa o ia la mai tau ai valu itu lai mo Amerika ia a fa yo na mo fa sa ni mo fe au nga renga nei tatu o pa anga ia i le atunu o Amerika ia manuia fe au nga renga tiu te mo fai va fe nga ia i le nei aso ia mo le nei taimi
manuia lava malolonga le nei po o te alofa tele atu lava i ante utou tātou wom paanga i lautou ona le nei matale ta se mai le tātou polkalame le sa mofinau soifua mai manuia